Ha, ya agam meunan cit. Kon itu'oh mita eumpeuen tok jih. Nyoe lôn peugah haba ilée, uroe nyoe hai tapeugah jai that habéh di. Singkat mantong. Karena secara umum nyoe mandum tanyoe udeb beukeuluwarga. Nyang ureueng inong na lakoe, nyang ureueng agam na peurumoh. Nyan keuhidupan seuhari-hari. Pakon keu jeuet nyan teupeugah? Karena tateupeue uroe nyoe, tapi nyoe uroe ka tuha-tuha hana lôn tu'oh that ilôn. Nyoe kamoe nyang muda-muda uroe nyoe, watée keuneuk meukawen, jeuet keu peurumoh, jeuet keu lakoe, hana iéleumé teuntang peurumoh dan hana iéleumé teuntang lakoe. Paleng meunyoe jak bak kuaket untuk tes watée meukawen, yue baca syahadat atau doa seumayang. Kon geutanyong teuntang ilmu rumah tangga. Iéleumé mulai teuntang pernikahan, nyang meunyangkot ngon rumoh tangga, taleuek, fasakh, li'an, zihar dan sebagainya. Nyoe hana peurunoe, padahai nyoe payah meurunoe jih, watée ka tatamong keunan. Ha. Jadi nyan minim that uroe nyoe. Cuman tanyoe nyang beuet-beuet nyoe, nyoe nyang na aneuk atau ka na cucoe, nyan payah neupeugah baco. Hai nyak, hai meunyoe keuneuk meukawen, ka meurunoe iéleumé meukawen. Hinan na iéleumé hak dan keuwajiban seorang istri dan hak keuwajiban seorang suami. Tanyoe watée taneuk jak u haji tajak manasik agoe. Keuneuk peugah manasik tajak u haji? Ha, watée keuneuk jak meukawen nyan manasik. Manasik meukawen meudeh. Sapat sasoe keuneuk meukawen ikot manasik. Ha, pakon? Bék teujebak dalam dosa nyang hana tateupeue atau tatinggalkan keuwajiban nyang hana tateupeue. Ha, nyan teuingat dalam peugah nyoe? Ha. Nyoe lôn siat dara ka lheueh peukawen. Hai nyak ya ikot manasik lé. Manasik seorang istri. Ha, ya agam meunan cit. Kon itu'oh mita eumpeuen tok jih. Ha. Peunoh hai gam ka keuneuk meukawen, kah payah ka mita iéleumé. Peue ilée tatamong dalam nikah, nikah nyan adalah sunnah Rasul dan nyan na huköm agama. Hinan ilée phon pintoe geureubang jih. Seuteulah jih hinan juga na huköm agama, na atoran agama, tanyoe ureueng meuagama. Sidroe suami, pakiban suami nyang beragama menjalankan kewajiban. Watée ka na iéleumé nyan mandum, baru berfungsi tatu'oh lakukan peurintah Allah Taala. Pu, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureueng nyang beriman, selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Ha. Baru nyan berfungsi. Pakiban tapeuseulamat dari apui neraka, meunyoe hana iéleumé. Maka nyan peureulée. Jak u ureueng agam payah peugah cit. Ha, ka hana ipeugah igob, peugah keu aneuk droe maséng-maséng, keuluwarga droe maséng-maséng. Ka keuneuk meukawen nyoe, ya ikot manasik. Peue nyang manasik haji? Ka manasik meukawen. Ha, manasik meukawen iéleumé teuntang rumoh tangga. Ha, hana treb lheueh nyan ka jeuet keu sidroe mak. Nya, pakiban etika adab sidroe ibu. Hana treb lheueh nyan nyang agam ka jeuet keu bapak, ka na tanggong jawab baru sebagai seorang bapak. Ha. Bék sampai jeuet keu dayus.